La Passion de Yang Kuei-fei, favorite impériale, d'après les anciens textes des dynasties chinoises, par G. Soulier de Morand. Chapitre 13. Ô chants élégants, flûtes énervantes, harmonie rare des violons et des flûtes, et, sous les flambeaux d'argent, l'éclat des coupes d'or et la splendeur des jeunes femmes aux sourcils couleur de martin pêcheur. Ô gloire de servir notre Seigneur, le Maître du monde. Faut-il donc vraiment qu'un tel jour prenne fin? La voie lactée pâlit, le ciel s'éclaire, et nous voici pourtant encore assis. L'ordre du départ n'a pas été donné. Dans la douce aurore printanière, par-dessus les murailles, la lune quitte le ciel, et tous les convives sont étourdis de joie. Chrenzran. Le crépuscule envahit les jardins du palais. Au bord du lac, les saules ont pris une couleur d'or jaune. Des arbres en fleurs voltigent une neige parfumée.
Des martins pêcheurs passent comme un éclair d'azur pour venir se nicher sous les balustrades des terrasses. Les ondes attiédies de la brise vespérale apportent de tous les pavillons un faible et doux écho de chants et de rires. Devant la terrasse de marbre du palais qui domine l'univers, les princes et les poètes conviés à la fête sont groupés, attendant le souverain et causant à mi-voix. Des pas, enfin, retentissent sous les dalles. Au détour des buissons paraît d'abord Kaoliche en uniforme de maréchal. Puis, le Fils du ciel s'avance, dans toute la majesté de ses robes de gaze carminées, brodées de roches et de bambous d'or. Une perle géante orne le front de son bonnet noir, dont le nœud se détache, raide comme des ailes, derrière la tête. Plusieurs dames du palais, choisies pour leur beauté exquise, le suivent, gracieuses, en échangeant mille plaisanteries. Les courtisans vont s'agenouiller, mais le maître les retient. Pas de rite ici, nous sommes tous des amis. Il monte les marches roses et pénètre dans l'immense salle, suivi de la foule somptueuse. Sur les boiseries couvrant les murs, des scènes se déroulent en laques vertes, or ou argent. Chasseurs poursuivant le gibier, humbles pêcheurs relevant leurs filets, ou groupes amoureux parmi les floraisons. Par les panneaux relevés, on voit, par-dessus le lac et les arbres des jardins, le fleuve et la campagne vers le nord, et, vers le sud, la ville et ses hautes tours sur le fond bleuté des monts Chrannan. Kaoliche, indiquant à chacun sa place, le signal est donné de s'asseoir, et le festin commence. Les liqueurs circulent librement, et bientôt l'enthousiasme et la gaieté dissipent la contrainte qu'impose la majesté souveraine. Cependant, la musique ne cesse de jouer, et les hautbois persistants bercent l'esprit de leur rythme magique. Alors la cinquième impératrice, visage de nuée, qui avait autrefois attiré l'attention du dragon céleste par la grâce de ses danses, se lève brusquement et court au milieu de la salle. Tournoyant lentement sur elle-même, elle fait flotter ses écharpes de soie. Mais, soudain, la mélodie se transforme et le silence se fait dans la salle. Car, dès les premières mesures, les auditeurs ont perçu la nature divine de la symphonie nouvelle. Inspirée par le rythme et par l'admiration de la cour, la cinquième impératrice modifie ses pas, illustrant de ses gestes les images évoquées par l'orchestre. Immobile, agitant faiblement ses bras gracieux et sans force, elle s'arrête par moments pour reprendre avec vivacité le rythme, comme si elle était emportée par une bourrasque. Un instant, elle s'incline comme appesantie par une mélodie sans bornes. Elle enroule enfin ses écharpes autour de son visage et, tête baissée, elle court avec un petit rire et reprend sa place au festin. Les louanges éclatent comme le tonnerre, et leurs échos se prolongent sous les poutres dorées du plafond. Bracelet de Jade est restée silencieuse. Le Fils du ciel, craignant d'éveiller sa jalousie, n'ose pas donner libre cours à l'admiration qu'il éprouve pour la danseuse. Aussi, la surprise suspend-elle les voix quand la favorite, se levant, détache l'un de ses lourds colliers de perles et le passe au cou de visage de nuée. Dans le silence que l'étonnement provoque, on perçoit alors, comme dans le lointain, des harmonies en sourdine. Le souverain, attendri, se laisse emporter par l'enthousiasme poétique et chante à mi-voix. Sur terre, il est des lieux qui inspirent les sages, et dont les hommes, traditionnels, chanteront à jamais les célèbres beautés. Tels sont ces grands étangs, où se dispersent de tous côtés les oiseaux d'eau, troublés par notre venue. Ces rochers, avec leurs cavernes des dragons, qui s'élèvent devant nous comme un mur. Et, sous la lune des canneliers aux premières fraîcheurs automnales, ces boucliers d'eau qui se balancent au vent dans la pureté du soir. Et surtout, enfin, ce pavillon rare où danse l'impératrice, le phénix, au son pénétrant des flûtes de jade. Un murmure respectueux l'applaudit. Alors, les instruments reprennent l'hymne magique. Bracelet de Jade, encore appuyé sur l'épaule de sa compagne, chante de sa voix cristalline. Tes manches de gaz exhalent des parfums qui ne se fanent point. Te voici d'abord un lys d'eau empourpré, tout auréolé de tes écharpes de soie,
et comme baigné d'une lascivité automnale. Pareil maintenant aux légers nuages arrêtés sur un sommet de montagne et qui, soudain, tournoieraient à la brise. Et te voici enfin sur les bords d'un étang, tendre saule pleureur, incliné pour la première fois vers les eaux. Elle se tait, mais la douceur poignante de la mélodie avait atteint le cœur de chacun des convives, et les seuls hommages qu'elle reçoit sont les larmes qui roulent de tous les yeux. Le Fils du ciel est bouleversé d'amour devant cette séduction nouvelle. Il est aussi touché de ce témoignage étrange de repentir pour l'accès de jalousie qui avait changé en douleur toute la joie de la fête au ruisseau des mélodies. Il regarde son ami. Ses regards, chargés d'un feu plein de douceur, pénètrent jusque dans le mystère de l'âme aimée. Il n'y voit que tendresse et passion. Cependant, l'émotion s'est un peu calmée. La parole est revenue aux admirateurs et les questions se croisent. Qui a pu composer une mélodie aussi rare? Oh oui, et qui donc a inventé cette danse merveilleuse? Alors, l'impératrice raconte son rêve, et chacun, balançant la tête, répète à demi-voix. Naturellement, naturellement, elle est une fée. Nous le pensions, mais sans en être sûrs. La preuve en est faite aujourd'hui, car aucun talent humain ne pourrait atteindre à tant de beauté. Cependant, le poète Tao-Fu s'est levé, et l'on se tait pour l'entendre. Choisissant audacieusement le rythme même et le motif céleste que l'orchestre poursuit encore en sourdine, il annonce Poème. En écoutant chanter la fée Yang. La plus belle de tous les âges a chanté. Elle est debout, seule, laissant voir ses dents éclatantes. Les princes dans la salle ont l'âme déchirée. Ils demeurent silencieux et sans joie. Dans l'immensité claire de la campagne, le fleuve et la ville sont enveloppés, comme de soie blanche, par le clair de lune. C'est l'heure où la nuit transparente se lève. Les coupes de jade sont délaissées depuis longtemps. Les hautbois d'or résonnent, grisants dans l'ombre du palais. Mais les auditeurs, immobiles, sont écrasés de mélancolie. Les vieillards déplorent le crépuscule de leurs années. Les guerriers vigoureux, bouleversés, versent des fleuves de larmes. Et tous, dans leur cœur, où la connaissance est effacée, ils ressentent une angoisse voisine de la mort. Les murmures d'admiration se prolongent. Le souverain, enthousiasmé, répète chacune des stances, et son esprit délicat se grise de la liqueur subtile. Il dit enfin Aucun don ne saurait égaler ton talent, ô Tao-Fu. Que vaut le titre de prince comparé à ta gloire, poète? Tu serais digne d'être un immortel dans les cieux. Mais n'as-tu pas déjà la véritable immortalité? Oh oui, celle de tes œuvres et de ton nom qui ne pourront jamais s'effacer dans le souvenir des hommes. Bien des buveurs se hâtent d'inscrire sur leurs éventails le poème de Tao-Fu et les paroles du sage. Ils craignent que leur mémoire infidèle ne leur permette pas de les transmettre sans défaut à la postérité jalouse. Mais le maître du monde, habile à verser dans les cœurs le baume des louanges, se tourne vers Li Pao et lui dit Et toi, l'immortel exilé, nous priveras-tu de t'entendre et ne voudras-tu pas fixer pour toujours le souvenir de ce jour glorieux? Le gracieux poète se lève et s'incline, disant Un regard du souverain fait naître mon enthousiasme. Mais, après l'estance impeccable de mon ami, mes humbles compositions paraîtront bien ternes. Cependant, sur un rythme léger, il chante. Sur les arbres en fleurs, sont-ils de jade? Le printemps a ramené le soleil. Et dans les châteaux d'or, la joie éclate de toutes parts. Mais ce soir, dans le palais profond où l'aube n'a pas encore pénétré, la nuit est toujours agenouillée devant le Fils du ciel, devant le char de lumière. Les rires se détachent des paroles dites parmi les fleurs. Une grâce divine se dégage des champs sous les flambeaux. Ah, que ne pouvons-nous retenir à jamais la lune brillante, et garder parmi nous la grisante Chran-Gao. Les tentures brodées laissent passer la tiédeur d'un air embaumé. La gaze des fenêtres transforme la séduction du clair de lune. Les fleurs du palais rivalisent d'éclat, et leurs rires sont clairs comme le ciel. Et pendant ce temps, mystérieusement, le printemps fait grandir les nélumbos sur les bords du lac. Des arbres verdissants s'élèvent les champs des rossignols.
Et nous, dans le pavillon que la nuit a bleui, nous admirons les danseuses, comparant en esprit la lune sur les cerisiers et les pruniers inondés de clarté aux soieries éclatantes qui chatoient l'une par l'autre. Cette nuit, dans l'éclat des flambeaux innombrables, il est doux de causer deux par deux, dans la brise printanière qui envahit le palais de pourpre. Au son de la musique céleste qui emplit le pavillon de cinabre, les danseuses lascives semblent inspirées par le ciel. Les chants harmonieux nous bouleversent de désir et de regret. Ils redoublent notre émoi dans cette nuit de lune et de fleurs, pendant que les beautés du palais, avec des rires délicats, jouent à retrouver des objets cachés. Mais la neige glacée de la lune s'épuise sur les pruniers en fleurs. La brise printanière est plus fraîche sur les grands saules. Les loriots dans les jardins essayent de nous griser de leurs harmonies. Les hirondelles, sous les toits, gazouillent et s'envolent. Le soleil paresseux se lève enfin sur nos champs et notre festin. Il éclaire ses fleurs nouvelles, les robes des danseuses qui provoquent l'amour. Alors vient l'éblouissement. Au ciel, de larges bandes diaprées, et les ondes de la musique tourbillonnent dans la splendeur de la lumière. Du vert pâle des eaux, vers le sud, un souffle pur et frais nous parvient, tandis qu'au nord, le rose des fleurs assiège les balcons. Les roulades des loriots retentissent sur le lac Traetche. Les phénix chantent autour de notre palais dans l'île des génies. La fée de la lune a chanté de sa voix claire et pure comme le cliquetis des pendeloques de jade. Ô vous, êtres célestes qui gouvernez notre globe aux mille couleurs, ô zéphyrs de l'aube, ô splendeurs du soleil, je vous adore de nous avoir donné l'éblouissement de ce festin, dans la gloire éternelle du palais de Wei Yang. Chapitre 14. Heureux ceux qui sont nés dans un fort de frontières. Ils grandissent d'année en année sans connaître un seul mot de tous les livres écrits. Ils ne font que poursuivre les animaux qui fuient, et luttent avec eux d'agilité légère. Montés sur des chevaux barbares, gras en automne, ils volent sur la plaine blanchissante. Ils vont, chevauchant si vite que leur ombre rapide peuvent à peine les suivre. De leurs fouets de métal, ils frappent la neige, au cliquetis de leurs fourreaux d'épée qui tressautent. Grisés de leur force, ils lancent leurs faucons, bien loin de toute ville, et leurs arcs, bandés comme un croissant de lune, ne se détendent jamais en vain. Deux grues cendrées qui volaient haut tombent, et leurs plumes s'éparpillent. Sur les bords du lac, les seigneurs immobiles regardent, au souffle rude du vent violent qui soulève les sables des dunes. Le savant n'atteindra jamais au bonheur du brave nomade. Quand, chaque soir, sur sa tête blanche, il laisse retomber le rideau de l'alcôve, il se demande: à quoi bon tant d'efforts? Li Pao. L'automne est venu, ramenant la saison des grandes chasses. Toutes les troupes de la capitale se sont ébranlées vers le nord-ouest, remontant la vallée de la Wei jusqu'au confluent de la Prane, au milieu des montagnes boisées, des eaux torrentueuses et des roches sauvages. En silence, ces myriades d'hommes se divisent en deux masses qui s'avancent bientôt sur deux lignes séparées par plusieurs dizaines de lieues. Ils forment enfin, en se rejoignant, un immense anneau. Le Fils du ciel et la cour sont restés au point de départ, et les tentes bariolées de leur campement sont dressées dans une prairie close, au bord de la rivière bouillonnante. Bientôt, un courrier vient annoncer que le cercle des rabatteurs commence à se resserrer. Le souverain, alors, donne le signal. On lui présente un étalon noir harnaché d'or et de pourpre. L'animal fougueux ronge son frein, secoue la tête, et couvre les assistants de sa blanche écume pendant que son cavalier l'enfourche. Les princes et les ministres sont en selle déjà, brandissant leurs arcs et leurs épieux. Les officiers barbares de la garde ne peuvent contenir leur joie débordante et poussent des clameurs sauvages, galopant en rond, tenant sur leurs poings levés leurs faucons encore engourdis par le repos de l'été. Les chasseurs partent enfin en ligne espacée, suivis de leurs écuyers qui ramasseront le fruit de leur prouesse. Et bientôt, le sifflement des flèches se mêle aux appels des fauconniers, au galop furieux des chevaux,
aux dernières plaintes des cerfs blessés à mort, et surtout aux cris de triomphe et de joie des vainqueurs. Ici, un groupe de cavaliers s'arrête sur la pente rousse de la montagne, regardant le faucon qui vole au-dessus d'un lièvre bondissant de droite et de gauche. Le rapace s'abat enfin comme une balle de plomb sur la tête du fuyard, enfonçant ses serres dans les yeux terrifiés et frappant un coup de bec sur le crâne pantelant. Plus loin, un tigre blessé est entouré d'archers qui se tiennent à distance et le criblent de leurs longues flèches. En vain il bondit. Les cavaliers légers l'évitent et, se retournant sur leur selle, lui décochent un trait meurtrier pendant que les chiens le harcèlent et l'étourdissent de leurs aboiements. Dans un bois, au bord d'une longue avenue ouverte par le passage des animaux allant à la source, un filet à large et forte maille de chanvre est tendu entre les troncs d'arbres, et déjà bien des chevreuils affolés sont venus s'y faire prendre. Au-dessus, entre les branches, un filet à mailles plus mince retient encore les faisans et les coqs des bois qui se débattent, essayant en vain de dégager leur tête ou leurs ailes. Cependant, la journée s'avance, et bientôt les clameurs des soldats annoncent la fin de la battue. Les cavaliers, alors, rentrent un par un au campement et contemplent leurs écuyers déchargeant les innombrables victimes attachées sur les croupes de leurs chevaux. Les grands feux pétillent joyeusement et lancent des lueurs rouges dans l'obscurité grandissante du ciel. Chacun raconte ses exploits sans écouter le récit de son voisin. Dans la grande tente de soierie multicolore qui abrite le festin du Fils du ciel, les courtisans, encore en costume de chasse, sont assis sur des coussins. La vaisselle d'or, chargée de mets variés, est posée devant eux, sur un tapis de soie au dessin mauve pâle. Le Fils du ciel, enfin, dit à Kaoliché de faire venir l'orchestre. Mais le commandant de la garde l'entend, et, relevant sa tête blanchie, dit sévèrement. Les chasses d'automne sont un exercice pour l'armée. Nous n'avons dans nos camps d'autre orchestre que des tambours et des conques marines, comme il convient aux militaires pendant une campagne. Le souverain sourit et répond. Les tambours me donneront le rythme. Un instant après, des roulements assourdis résonnent derrière la tente, et le souverain déclame. Les arcs et les flèches imposent leur majesté à l'univers. Étendards et pénons accourent des districts environnants. D'un côté, on déploie les filets aux oiseaux. De l'autre, en trois battues, on enseigne aux troupes l'art des combats. Hier soir, les nuages s'étaient amassés, lourds de neige. Mais, à l'aube colorée, quand s'ouvrent les palais de toile, sources et marais réfléchissent le pur éclat du ciel. Soudain, la forêt sauvage se transforme. Le vent du nord emporte dans son tourbillon cavaliers et chevaux. Le soleil levant fait fleurir rubans et liens de soie. Du terrain bouleversé surgissent des antilopes argentées. Courant sur les montagnes, des cerfs soyeux paraissent. Des lièvres, aussi grands que celui de la lune, tombent sous les longues javelines. Des loups, rapides comme l'étoile filante, succombent sous la flèche plus rapide encore. Nous nous réjouissons tous des signes heureux d'un grand succès. Mais, moi, je me souviens surtout du bonheur que l'Empire doit à cette vallée de la Prane, et des années d'abondance qui suivirent la rencontre du sage Trae Kong, en cet endroit, par l'empereur Wen Wang. Et je pense que nous devons tout à la faveur du ciel.